Nov ces xyoo no kuj yog zoo xyoo na. Muab kiag lub pus npiab no los ua huj rau ntawm no na, no na, pus npiab na. No yog vas thib 6 lub 12 hlis ntuj xyoo 2025 na. Ces peb cov kwv tij Hmoob Lis koom siab tau cav ib rooj noj peb caug rau nim no ntawm kwv Nyiaj Kub na, yog txiv Npua Txos tus tub na. Toj xeem Npua Txos thaud mas yog, sawv daws toj xeem Npua Txos thiaj paub na. Ces peb puav leej txhij tuaj txhua no na. Cov tam no tseem ntxov zog neeg tsis tau tuaj txhij na yom. Ib pliag saum no na. Yog cov kwv cov tij tuaj txhij, cas maj luaj tsis nyav nqa cov no thiab na los. Es kwv Maim tuaj kiag na, ນັກຮ້ອງເອກ na no na. Hmoob ces xub tus no na, lam los tau, hoob los tau, ua ຈັງຫວະສາກົນ ຈັງຫວະ Hmoob ຈັງຫວະ Nplog tau tas tus no na. Ho qee leej mas nws hoob tau pheej xwb os. Tab sis tus no ces lam los tau, khab los tau tus no na. Kwv Maim na, tus kwv na, tus kwv kiag na tus no. Tus no ces thib ib kiag. Lawv cov, nws cov suab uas nkauj uas lam ntawd ces peb yeej tso rawv peb tej fev ces peb tsuas pawg mloog ntag. Kwv Maim na no, ok. Los zaum pem roob na, los pem no kiag. Zaum pem no, zaum pem no tso, ntawd tshav ntuj kub kub li. Ces txiv Nom Mas tuaj puag Nab Tha tuaj no na. Txiv Nom Mas tuaj pem tuaj. Zaum no. Tshav kub ces kawg zaum pem no, koj zaum tsis laib na. Nej tuaj tsawg leej a? Tsib rau leej xwb los. No yog txiv Nom Mas nyob puag Luam Nab Tha na. Tuaj na. Yog kiag. Yog. Lub no lub khoom theb na. Ua yog thaub khem ntsim os. Hnub uas meej, hnub kuv mus pem meej tias, o, meej pais pem no ne, peb mus khi tias tom tswj mus na. Los kheev zog thiab. Hnub uas peb mus khi tias tom tswj hwm ces yog tus no yog, yog tuaj nyuag pliag xwb ces twb tsis cwb nej thiab. Cov kwv twb tsis cwb nej heev. Koj yog uas hu cas? Txooj Vaj, Lis nyob Xiav Mis. Thaum peb mus ua tshoob rau kuv niag tub Leej ces yog tus no ua tus thawj os, tus no. Thaum ntawd yog koj mej koob los niam txiv ne? Niam txiv os. Ho ob tug mej koob yog? Ib tug hu ua Xav Muas, ib tug hu ua, kuv tsis nco qab lawm na, ib tug Cov no na, cov mus ua hauj lwm rau peb tag nrho na. Tam sim no ces peb cov kwv tij Hmoob Lis na, kuv Ib zaug ntxiv na, leej twg tuaj txog lawm tsis tau los no yeej meem los na yog. Peb lub sij hawm lawv kuj los txog lawm thiab, yog li ntawd peb lub pib thi peb yuav tau pib lawm yog. Cov tuaj tom qab los tej zaum kuj yuav mam tuaj tom qab, tab sis lub sij hawm kuj lig lawm thiab ces tej zaum peb yuav tau pib peb lub pib thi me yog, tab sis mas tos me me ib pliag no txiv ntxawm Lis Npawv tab tom tuaj yuav txog lawm thiab ces peb tos me tuaj txog yog. Hnub no ces yog ib hnub zoo na. Hnub no peb cov kwv tij Hmoob Lis kuj cav ib lub peb caug rau tim txiv Npua Txos tsev no na yom, tim kwv Nyiaj Kub tsev na. Ces cov kwv cov tij, cov niam cov txiv, cov nim no txheeb cov ze sawv daws kuj tuaj coob na yom. Ces kuj yog hais tias txawv kheem ແຕ່ລະແຂວງລະກູຕາງໜ້າເອົາໄປເຖິງກູຕົວເທົ່ານັ້ນຢາ ຕົວ ຫົວນ້ຳທາ ບໍ່ແກ້ວໂລ ອຸດົມໄຊໂລ ລຳມະໂຈ ຊຽງຂວາງໂລ ເອົານະຢາ ຢາວັນທີ 6 ລູກກໍລິງດູຊອງອະພາໜຶ່ງຊີນະ. Au li hais sawv daws tos me me yog, txiv ntxawm Lis Npaws tab tom tuaj yuav txog ces tos me yuav tuaj txog zog peb mam li pib yog. Txiv yog kuj tias yuav tos txiv Npaws tab sis mas txiv Npaws kuj tsis paub tias yuav txog qeeb los txog li ces tias peb pib ua ntej. Txhawb nqa, yuav tau pab nyiaj pab txiaj rau tej me tub me nyuam nws muaj lub tswv yim xav kawm tab sis mas nws ho mus kawm tsis tau. Qhov no kuj yog qhov tias lub neej tom ntej no peb qhov yog kev kawm yog ib qho. Hais txog qhov kev kawm no qhov thib ob yog tus me tub me nyuam twg ho yog tsis muaj lub tswv yim kawm ntaub kawm ntawv, ho yog tus ua liaj ua teb ces yuav tau kawm kev cai Hmoob, kev cai dab qhuas, rau qhov tias kev cai dab qhuas kev cai Hmoob no yog ib qho txuj ci ntawm ib haiv neeg. Ces yog peb tsis paub peb kev cai ces txwm tias peb tsis yog peb ib haiv neeg Hmoob lawm. Ces yog li ntawd ces cov tub cov ntxhais cov tsis kawm ntaub kawm ntawv, cov ua liaj ua teb ces yuav tau mus kawm kev cai Hmoob, kawm ua mej koob, kawm kab tshoob kev kos, kawm tshuab qeej, tshuab raj tshuab yas. Qhov no ces yog qhov tias lub neej tom ntej yog. Qhov thib ob es hais txog ntawm peb lub neej tam sim no yog ib lub neej vam meej mus rau lub technology yog xov tooj yog ib qhia rau tib neeg yog. Ces yog li ntawd ces xov tooj nws muaj txhua tsav txhua yam nyob rau hauv, muaj qhov zoo qhov tsis zoo nyob rau hauv. Leej twg txawj saib xov tooj ces tus ntawd nws yuav yog ib ua rau nws pab tau nws yog. Ho leej twg ho tsis txawj saib ces yuav ua rau tus no nws yuav mus rau kev tsis zoo yog. Ces yav tag los kuj muaj ntau ntau yam ua rau tias me tub me nyuam tiv game nyob hauv xov tooj los puas muaj qee khub yawm txiv tau qhuab qhia yus tej me tub me nyuam kom tom ntej no yuav tau paub siv kom mus rau qhov zoo qhov yog yom. Qhov thib plaub ces hais txog ntawm kev ua txhaum cai txhua yam yog. Qhov no thov hais rau nej cov ua niam txiv paub tias tam sim no nom tswv muaj tsab cai tiv thaiv yaj yeeb txhaum cai. Yog li ntawd peb cov kwv cov tij cov niam cov txiv sawv daws peb tsis txhob ua tej qhov txhaum cai li no. Tsis tas li ntawd yuav tau qhuab qhia peb cov me tub me nyuam kom lawv paub hais tias yaj yeeb yog ib qho txhaum kev cai cai. Thiab tsis tas li ntawd yog leej twg mus haus yaj yeeb ces yuav ua rau nws lub neej puas tsuaj mus los nyob tom ntej. Ces yuav tau peb cov niam txiv sawv daws yuav tau qhuab qhia tej me tub me nyuam kom sawv daws ceeb fab tsis txhob mus kov txog tej yaj yeeb los puas txhob mus ua tej lus txhaum cai no yog. Kuv lus tsuas muaj li no xwb, ces kawg no thov ua tsaug nej cov niam. Thaj mus ntawd kuj yog tij Nyiaj Kub Lis uas yog peb ib tug tij ntawm peb cov kwv tij tsev xeem Hmoob Lis nyob rau hauv nab qhos luam Vias Cas hauv no yog nws kuj tau los tham txog qhia txog peb cov kwv tij nyob hauv nab qhos luam Vias Cas no tau sib hlub sib pab li cas yav dhau los yog. Thiab yav pem suab ne peb yuav muaj pem li cas tau li cas rau sawv daws tau hnov yog. Yog li ntawd, txuas ntxiv mus no raws li peb Vam Lab no ces yog Vam Lab ua li hais yuav xab lub phum nga los tias moj khoom khuam ntawm kev txiaj ntsim ntawm kev sib hlub sib pab ntawm peb pab kwv tij Hmoob Lis nyob hauv nab qhos luam Vees Cas hauv no yog los yog hais tias moj las vas rau cov muaj phum nga di di ntawm txoj kev sib hlub sib pab yog. Yog li ntawd ua ke no kuv thov caw los tias tau tuaj koom peb lub nga hnub no thiab yog, yog li ntawd thov zoo siab na yog. Tsis tas li xwb kuj muaj tij Lis Foom yog, kuj tau tuaj koom peb lub nga hnub no thiab yog, yog li ntawd thov zoo siab thiab na yog. Neb tuaj tom qab tsis nco qab hais neb lawm tab sis thov txim ntau na yog. Yog li ntawd ua li kuv hais uas txuas ntxiv no mus yog peb yuav moj khoom khuam rau cov muaj lub txiaj ntsig tau pab kwv tij yav dhau los ntawd yog. Xws li qhov thib ib no yuav moj khoom khuam rau cov niam tsev txiv tsev uas tau muab lub dag lub zog pab kwv pab tij ua noj ua haus, tsis hais muaj ngas loj ngas me, ces vim yog muaj cov no peb cov ngas thiaj li tau tiav txhua txhua lub ngas thiaj li muaj tau pluas zaub pluas mov los rau sawv daws noj. Yog li ntawd thov caw yog peb cov niam tsev txiv tsev los tias phoj khuam mej khuam na yog, xws li tus paj nab tus txiv tsev ua noj ua haus ntawd yog thov caw kwv Vaj Lis seb yog. Koj nyob qhov twg lawm thov caw koj seb yog, kwv Vaj Lis yog koj tawm los txais qhov khoom ti no yog. Ho sawv kev ntawm tus niam tsev yog niam Vam Meej Lis Phias Xais na yog. Neb nyob qhov twg lawm thov caw neb tawm los txais khoom plig kev pab kwv pab tij zaum no seb yog. Niam Vam Meej Lis Phias Xais na yog. Tawm los no yog kwv Vaj Lis. Peb cov kwv tij Hmoob Lis nyob hauv nab qhos luam Vees Cas no tias peb cov no ces muaj txhua txhua lub ngas ua noj ua haus ces muaj tus no na. Tus no ces ib tug tua ib tug nyuj yuav tau cov qaib nyuj ntawd los noj los vim yog muaj tus no pem lav. Yeej yog muaj cov hlob cov yau thiab los mas tab sis tus no ces yeej yog tus pem lav tshaj plaws na. Twb tsis hais muaj tshoob muaj kos xwb, lwm xeem Hmoob muaj kev ua noj ua haus xws li kev ploj kev tuag li cas los lawv yeej yog siv tus no thiab xwb yog. Yog li ntawd niam Vam Meej Lis Phias Xais yog koj nyob qhov twg thov caw koj los tawm los sawv cev los txais txiaj ntsim ntawm nej cov niam tsev seb yog. Niam ntxawm Vam Meej Lis Phias Xais no yog niam ntxawm Vam Meej Nas Xiaub no yog. Niam Vam Meej Lis Phias Xais yog sawv cev ntawm peb cov niam tsev Hmoob Lis uas tau muab lub dag lub zog pab peb cov kwv tij Hmoob Lis no tshaj plaws thiab yog. Kuj muaj coob coob tus tab sis ob tug no yog ob tug tawm los sawv cev tuam tes los txais rau lawv xwb na yog. Yog li ntawd ua ke no thov caw Hlob Tsav Sawm Lis, koj nyob qhov twg lawm thov caw koj pem kiaj los moj cov khoom plig no rau nkawd seb yog. Thov sawv daws peb ib nyuag qhov ntxhov los ces zoo siab rau nkawd thiab seb yog. Tawm los moj no yog Hlob Tsav Sawm Lis, tus kuj yog peb ib tug tij coj peb pab kwv tij Hmoob Lis nyob rau nab qhos luam Vees Cas no no thiab yog. Koj los sawv qhov no rau nkawd thaij ib thaj duab, sawv lub rab no. Thooj Nas Mis na, tab tom tuaj txog ntua no na. Txiv Npuaj nej los. Txuas ntxiv no mus yog Lam thiab Hlob Tsav Sawm, Hlob Nom Huas nej peb tug tij, peb muaj ib qho khoom plig pub rau nej peb tug tij uas yav dhau los nej tau muab lub dag lub zog los tias siv dag siv zog coj peb cov kwv tij no ua noj ua haus los tias sib hlub sib pab yog. Yog li tsis muaj dab tsi, muaj ib qho khoom plig rau nej xwb yog, thov caw nej peb tug tij tawm los seb yog. Pem kiaj no los moj phov los mas no kuv thov caw ກໍຊ່ວຍຢາກຮັບເຫັນເລົ່າວ່າເຊິ່ງຢ່າງ ໃນໂອກາດກໍຕົວມອບເປັນໂຮງງານເນາະ ເຂົາເຈົ້າກໍລອງມອບຂອງລາງວັນນະ ຕໍ່ເປັນຕົວຕີເນາະ ຊ່ວຍຢາກ ຖ້າຊ່ວຍໄດ້ກໍເອຊິເຊຍ ມັນມີເນຍແສງຍາ ວ່າຈະຍັງຈະຕານອນເກນ ຕານອນຍາ ເປໂຕວ່າ ເລີຍໃຫ້ເປຈາກຄືຕີຍາເຮົານອນມົວ ປາມົວໂຕລະຍາ ໃຫ້ຕຽນຈີເປົາຈີໂຕລະຍາ ມົວລູດາຈີເຕ ເປໂຕນອນຍາ ເປໂຕ ເຊົາເຈໝູທາ ໝູປາ ເນີ ຈະໄດ້ເດີເປັນກຽດເດີລະມອບ ເຈົ້າຂອງປີເດີ ລະເປັນຕຸນເອົາເຈົ້າກໍເຊຍ ລະມາຫົວລີຍາ ລະມາຫົວລີ ກູຢາອີໂຕຕີ ວ່າຢາເປໂຕຈອນ ເປຈາກທີ່ເມືອງລີ ຍາຕອນນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ເຮົານອນເທຍຍາ ດຽວຖ້າສົນບໍ່ເຕ ອີເຈົ້າເຕຕ້ອງເຊຍນະລະ ເດເຊຍາ. ຂໍສຽງຕົບມືເປັນບາດເປັນບາດເຊຍ ຕົບ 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 ແລ້ວເລີຍ. ຕ້ອງເຊັນດາວເດີ ຕົວນີ້ນະ ໝູນ ຢາມົວ ເອົາຂອງລາງວັນເຈົ້າ ຈໍເຕົ້າປາ ລວຍເດຮີດຂອງປະເພນີ ໄດ້ເປັນປາກຸຕີເຮຍາ ສິລິມົວຊ່ອງມົວກໍ ໃຫ້ລະລູຈີຈົງລໍ ມົວປລອມມົວຕົວ ຈີຢາປານອ ຢາປາຢາໝູນເລ ໂອເຄ ໂຊເຈ ເອົາໃຈເຈົ້າເຈ້ເຈົ້າຈີນ ລາງວັນ ຮີດຂອງປະເພນີເນາະ ຖ້າໃຈກໍໃຊ້ຢາກອີໂຕຢູ່ຕຸທີ່ອີນະ ຢາກຊິປາເຢຍດີຢາ ເປັນຕາເຢຕຸທີ່ອາຢາໜໍຫົວລີຢາ ຕຸທີ່ເປຢາວາຊົວລີ ຕຸທີ່ເປົາຢາຈາວາລີຢາ ນີ້ຍາຂະຕຸລະ ຖ້າໃຈໃນແຕ່ລະທີ່ເວທີນະ ເທເຊຢາ. ຖ້າໃຈເດີ ນອຢາໜໍຫົວລີ ເທມາຊົວລີ ຢາຈາວາລີເນຍ ແຕ່ລະນະຢາຕິຈາວາເທຍາ ຈະນອຢາຈາຮັບຜິດຊອບເປລີ ເກໃຈມົງ ເກໃຈດາຂົວນະຊະ. ອັນນີ້ຍັງຊິຖືເປັນກຽດ ແລ້ວລະມອບຂອງລາງວັນນະ ຈອງຫຼາຍ ກູຖອດໃຈກໍ ອວດສີຊິໄປ ຖອດໃຈກໍລະມອບຂອງຂວັນນະ ຈອງຫຼາຍ ຖ້າສຸດແລ້ວບໍ່ເຕ ເຮົາເຕຕ້ອງເຊຍເທຍາ. ຂອງຂວັນມາ. ຖ້າສົດແລ້ວບໍ່ຕີເປັນບ້ານເປັນບ້ານເລີຍ ກູໃຫ້ເພື່ອເປັນຂອງບຸນບານບຸນສິນທັງຫຼາຍ ສ້າງບັນຍາກາດທັງຫຼາຍເດີຍາ. ພະອົງເຈົ້າເດີ. ຢ່າໃຈລຸຍນະ. ເອົາຈອນເດີເລີຍ ອາກູມົວສີ ພຽງນີ້ນະ ຕອນຊົນເດີ ສະສາຈາກຈິດແຕ່ລະໝໍ້ຢູ່ ແຈ້ງນະ ຊົນເດີເປົາເດຍ ຊິໄປກູຕໍ່ໄປ ໜຶ່ງບໍ່ຈີ ຕະເປນີ້ ໄດ້ຖອດ ອຸຈອນເຕົາເດຍ ຈິດແຕ່ກູມົວ ທີ່ຫຼີຟອງກໍກູມົວອີລູກາຕາ ຂອງຂວັນຕົວ ມອບເປັນຂອງຂວັນກັບເປເດຍ ຍັງໄດ້ຖອດໃຈກໍລໍມອບຕໍ່ ທີ່ໃຫຍ່ກວ່າໃນໃຈຢາ. lub kab daj khov khov puas tab nej muab tso twm muab nqa rau yawg moj koj yeej kub nkawd thiab yog. Tij Lis Foom koj lub kab daj no yog. Zoo siab ntau na yog, thov sawv daws muab ib co nrog cov thiab seb. Xeev Khuam koj los, tus theem Xeev Khuam yog. Hais tias ua nkag mam ntxig lawm tab sis tsis muaj daim xoo ces los pem no thaij duab ua ke thiab tsuas sib tuav tes ua kev sib hlub lawm. Thov sawv daws muab tes ib co nrog nrog ua kev zoo siab thiab yom. Las 52 ประกาศ me. Qhov no yog Phom Kham yog ib lub kab daj thiab 2 lab kij no yog, thov ua tsaug ntau ib zaug ntxiv thiab yog. Cov nyob 52 na no. Lub kab daj thiab mas yog. Kuv kuj yog me nyuam Hmoob Npauj Kaub na. Tawm teb chaws Npauj Kaub tuaj lawm tau 20 lub xyoo. Cov no yog cov nyob tom qab yog. Hnub no kuv kuj zoo siab tias nyob rau Npauj Kaub kuj muaj cov tuaj koom peb lub ngam hnub no. Tab sis hais rau peb cov kwv tij no leej twg mus txog Npauj Kaub ces mus ntawm kuv tub no na. Nws yog hoo li khas xov nooj kawm Npauj Kaub na yog. Peb cov kwv tij Hmoob li yog ntawm tub lawm. Txiv Npawg, ib zaug ntxiv ua kaj no. Tau li hais ib tug me nyuam nom mas hluas hluas kawg na. Tseem hluas hluas tab sis tau hoo li khas xov nooj kawm Npauj Kaub lawm yog. Lub kab daj no mas tsis yog kuv lub, lub no yog nais nam ntawm trạmจัดตั้งna, คณะประกาศกลางลาวสร้างชาติ nws muab uas tuaj no yog nrog kuv tuaj yog muaj yawg hoo หัวหน้าห้องการศูนย์กลาง ลาวสร้างชาติ yawg Ntaus Vas Xov Tus Kis tuaj thiab ces txhais tau tias peb tuaj no ces yog tuaj ob leeg xwb, tiam sis thov kev tso cai ntawm lawv การจัดตั้ง ces lawv kom wb tuaj no ces thiaj li muaj lub kab daj no. Tsis yog kuv lub na, tsis yog nws lub thiab, yog taag nab ntawm ศูนย์กลาง แนว txawm hais tias me me los qhov no yog ib qho khoom plig thoob teb chaws. Zoo siab ntau tuaj koom nej ces muab lub kab daj me me los ua ib qho txhawb zog rau nej kom nej peb tsev Hmoob Lis kom noj qab haus huv xwb na. Ua tsaug ntau yog. Kuj thov txim thiab na yog, nws yuav pab xum pab xam rau qhov txog lais kas txog vas lab sib moj khoom pom no tias sib pab koj xuaj me ntsis los thov sawv daws zam txim na. Txuas ntxiv no mus kuj tias peb yawg Tooj Lis nyob Luam Nab Thas nws kuj tuaj koom tsis tau peb tab sis nws kuj tuaj pab peb lub ngam hnub no yog 5 lab kij thiab yog. Yog ntau thov caw koj peb yawg Tooj los moj qhov nyiaj no yog. Peb no yog 2 lab kij thiab yog. Yog li ntawd sawv cev nyob Luam Nab Thas thiab qhov twg thov caw thiab seb yog. Thov caw na, los moj pem no yog. Kuv thaij mus mus los kuv tsis zoo. Los kuv pheej muab lawv cov hu mus mus, muab cov duab muag yog. Qhov tseeb tiag mas yog ua khab pas txi lawm na. Kuj tshuav Xiam Khuam nyob qhov twg ne yog, tuaj thiab tuaj hauv qab tuaj ne yog, puas yog kwv Kham Xis ne? Kuv paub tias tuaj hauv qab tuaj yog muaj kwv Kham Xis yog. Tawm los mas yog ib tug kwv hu ua Kham Xis Lis nyob rau Huam Phas. Txog txim ntau kuv lub npe Nplog mas hu Kham Xis, tab sis lub npe Hmoob no ces kuv ua Ntxeem Lis no, tej thaum nyob hauv uas cov VCF ntawd lawv tsis paub tias Kham Xis tus twg no ces yog kuv. Es tau tuaj Xam Nwam no ces twb tias los saib kuv nyob rau Xam Nwam thiab. Ua ntawd ua tsaug ntau na yog. Deb kawg kiag. Tos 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 nyuj hoom yuav luag tsis laib tuaj na, nag hmo na. Ua tsaug ntau ntau na yog. Hais tias hais lawv teeb meem thov caw seb yog hlob Tsav Sawm koj thiab yog. Sau tsev ntawm khab nab ua xis lab pab ntawm peb cov niam tsev Hmoob Lis thov caw koj ib zaug liav ntxiv seb yog niam Vam Meej Lis Nas Xiaub yog. Niam Vam Meej Lis Phias Xais, peb cov kwv tij Hmoob Lis nyob no muaj coob na, Vam Meej na. Yuav tsum muaj lais la iaj xws li nam xab kus pob, los yog tias lub zos pob no yog. Niam Vam Meej Lis Phias Xais yog los yog tias Cov kwv cov tij sawv daws kuj tuaj coob kawg kiag na no na yom. Las vas txuam ntxiv no mus yog tiaj npliaj kaub yuav moj khoom khuam rau peb cov kwv tij Hmoob Lis nyob hauv no xws li cov muab hu ua cov khab nab los kuj yog, yog xws li cov pab hav pib xoj kev cai dab qhuas, pab hav pib xoj kev khais pas has, thiab cov niam tsev kaub yog tiaj npliaj kaub li yog koj los moj cov kab taj khoom khuam uas koj npaj tau no seb yog. Tej zaum peb cov lais kas no nws yuav ntev zog tab sis thov txim sawv daws ua lub siab ntev na yog. Tus no kuj yog peb tus tij, tus moj qhov no. Yav thaum ub ua nais npab nyob Noom Xoom Hoob na, tab sis tam sim no so lawm. Kuj yog ib tug tij ib tug coj ntawm peb tab sis nws so nais npab ces nws kuj tau so lawm. Thov ua tsaug ntau ntau yog ua kev zoo siab seb yog. Tus kwv tij Koob Xwm Lis yog. Koj nyob qhov twg ne yog? Los pem no es los thaij duab. No yog tsis yog Koob Xwm os, Koob Xwm tus tub no ne, Koob Xwm tsis tuaj tab sis ua nyiaj tuaj lawm. Hais tias peb tuaj thoob pes thiab thoob nas mis yog, kuj pab tau 5 las npias los ntawm no thiab yog. Kom ib tug teej nab los moj cov npias no rau peb cov phaj thiab seb yog. Cov no yog cov tuaj sab npaum li Kham Xais tuaj na. Thoob pes, thoob nas mis. Thov ua tsaug ntau ntau yog. Peb cov kwv tij nyob sab qaum teb leej twg mus txog sab Lav Xaus, npaum li Kham Xais, Lav Xaus, thoob nas mis, mus nrhiav cov no na. Cov no yog cov peb ib txwm, thov caw koj los moj thiab seb yog. Ua li kuv hais puas tab na, tej zaum nej cov lais kas nej pab pab los nej sau los tab sis mas ntau ntau tej zaum kuv kuj xab xoom kuj loos thiab, yog qhov tias kuv hu tsis tau txhij, hu tsis txog no ces thov nej los thov. Los sawv pem toj no thaij duab ua ke seb yog. Rooj mov, rooj mov kwv tij Hmoob Lis na ces, ua cas. Leej twg muaj dab tsi los tham tau hauv no na. Peb noj hauv no meej no ces peb mam tawm mus lom zem sab nraud na. Ces thov caw cov txiv sawv daws noj mov tau na. Ces ib puas tsav peb tham rau tas li mas no ces peb tham ຄອບຄົວສ່ວນຕົວ tiag tiag na. Noj mov, sawv daws noj mov na. Tsis muaj los noj ib zaug ib mov noj. Nqaij qaib ntshe txias tau yog. Lawv ib co hauv puas nag hmo, yeej rau tias kom txhob tsw, lawv rau tias tus xe tus yem. Tab tom noj mov na, tam no na, noj mov kiag no na. No ces thiab thaum pib mas mam ua, mam thauj thaum muaj hiam rau pem Lis Yeeb lawm, pem sab pem, sab pem ces mam thauj thaum muaj hiam tias qhov twg tsis tshua ok no peb mam ho tso qhov ntawd. Zoo kawg kiag li. Noj mas ne thiab, nyob tod los yog ok. 52 lawm, nyob tod yog ok. Ib tug zaum no na, tshuav chaw ntawd na, ib tug zaum ntawd na. Pem no tshuav thiab, los pem no, los pem no thiab, los pem no. Ne tshuav Yij Yeej Hwm, Yij Hwm los zaum kiag ntawd. Muab rau no ces cav tau dav kawg mas, tias ces ib thaum ntawd tod thiab laib yog, ib thaum ntawd rau tod los laib koj li na, ua tus ej.